Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ Кӗр парнисем ярмарка кӑҫал сентябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче уҫӑлать. Ҫакӑн ҫинчен республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов паянхи брифингра пӗлтерчӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче ярмарка шӑп пӗр уйӑх ӗҫлӗ. Ярмаркӑна, паллах, хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ паха ҫимӗҫпе тивӗҫтерессишӗн уҫаҫҫӗ. Ытти ҫул та, пӗлтӗр те пирӗн пасарсем кӗр парнисемпе тулӑх пулнӑ тесе палӑртаҫҫӗ ун йӗркелӳҫисем. Хуласен администрацийӗсенчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул ярмаркӑсенче 1600 тонн ҫӗрулми тата ытти ял хуҫалӑх продукцине сутнӑ. Вӗсенчен 14 миллион тенкӗ тупӑш тунӑ. Ял хуҫалӑх министерстви кӑҫалхи кӗр пуянлӑхӗн пасарӗсенче тата та пысӑкрах тупӑш кӑларма тӗллев лартнӑ. Паллах, ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмаркӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 20% йӳнӗрех пулӗҫ. Сутмашкӑн хула влаҫӗсем ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем уйӑрса парӗҫ. Кӗр парнисем 2013 ярмарка алӑкӗсем канмалли кунсенче 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, Ҫурҫӗр пасарӗнче тата Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче савӑнӑҫлӑ концертсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере кӗр парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Регина Кубайкина, Николай Яковлев.